Hi, sathi. Aho. Aji bi khai ase na apuni to? Etu to ami la adat ase, ami khushi ase. Ai, ai, ai. Okay. Etu khan tu nakhabi na. Biya jis khan tu moi hodai koi ase to. Nakhabi na. Kile etu, ami etu kha apuni kiba disturb pai ase na? Nai, disturb tu pa nai hoile bi. Oh. Aji bi duijun ekta mon bhitor te thaka sharing kuribo koi kena ahishe le. Ja rati bi ahishe, apuni enika khai boi ase, moi etu nalage na, enika hoba tu moi apuni logo sharing nakuri kena wapas jai jaise to. To aji bi ahishe le enika thori kena boi ase aro. Ami tu enikai thakibo. Aya, morom pra ase de. Etia tu apuni bi baba ase. Baba tu kinika kuri kena bacha khan bhal rasta nimite jabole dibo, etu bisari bi nai. Apuni etu khaise koile tu apuni hi effect kuribo aro joldi apuni muri jabo to. Nijor laga life te bi morom kuribi na. Moi hodai koi ase to. Etu tu na. To bacha khan pra khabo naki? Baba khan pra khabo to. Etu pra khai ase to. Aho. Hoi. Baba khan pra khabo. Hoi. Sabi na. Aro maiki kut jaise apni maiki bacha khan? Bera wale jaise, party. Bera wale na? Sabi na, apni etu kha pra ghor te bi bohibole mon nai tu. Bacha. Ise hala nukuri kena apuni bi eni ek peg khali kena thaki na. Khabole mon thaki. Moi bi bishi khai thakise to. Etu ra khabi kwa. Moi la moi juan dam de na, moi bishi khaise. Bia ase koi kena, etu tu bia jis ase koi kena, phelaise to. Moi hodai khaise koile tu, etia tu moi mati bi hoi kena thakibo, muri kena thakibo moi. To moi tu aji tak jinda ase. Iman khai ase, thik thak hi ase. Ai, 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 ai. Etu na, ketia etu ami khabo, ami la gao bi ekdam khushi na. Aro ami pra lagai kena bua kapra khan bi khushi pai etu khaise. Ai. Enika ase. Oi, khushi thakibo. Khushi tu khushi thakibo. Hoile bi etu kha matlab ki thakibo apuni? Ketia etu khabo na? Two peg enaka khai khotom hoa time te tu, suku te tu aro nokoibi na. Swali khan tu na, acha, enjoy kuribole tu thik pra ahi jai. Hoi, hoi, hoi. Bia aro jis khali hi. No, etu ama khan khushi pa laga ase to. Aro tin peg nishina enaka jaise koile tu education nathaka manu bi na English tu nokoibi. Thik pra koi tu ami bi. Ai. Oi, English bi janibo. Etu kha pachote tu apuni English bi kobo paribo, Hindi bi kobo paribo, ki la kotha bi kobo paribo. Etu tu nisha hoise koile pagla hoi jai to. Etu pra ase aro khali apuni pagla hua laga kotha nahoi. Hoile bi apuni ki etu liver tu effect kuri dia ase, muri jabole ase. Etu morom ase na, etu pra nakhabi koa laga ase moi koa tu. Murile bi etu khai kena murile bi ami tu jinda hoi kena ahibole ase. Aro bi na? Hoi to. Muria pachote bi aro bi, oi, jinda tu ahi jabo na? Hoi to. Oi, enika koi ase sob manu pra. Kha manu khan pra tu enika koi. Apuni morom hoa pra na? Ki laga morom? Apuni kiman thun sun thakile bi, apuni poisa thakile bi, ei, ghor te bacha ma khan tu ekdum dikdar te rakhi kena, etu kha ase. Ete bi apuni nisha te bohi ase to. Etu pra moi kiba duijun la kam nimite sharing kuribole thakise. To sob cancel hoi jabole olaise. Bacha maiki khan bi thik thake ase. To ami etu khai kena apuni ke kiba dukh dise? Nai, nisha hoi kena kotha bi ulta phulta hi ahi jai to. He, enika ase to, apuni nisha hoi kena bohi ase to apuni. Nai bi ghor te bi. Enika bi nahoi. Sathi khan ase, ena ahibole ase na? Na, moi tu khabole ase. Apuni laga poisa para khai ase naki ami? So, ami la poisa ase, ami la thun ase. Kotha nohoi tu etu tu. Murile bi ami muribo, jinda hoile bi ami ahibo. Apuni ki kobo? Jai. Sati, morom pra bishi nakhabi koa. Apuni morom ase na, sati ase to. Aro apuni kiman bacha time pra eki logo aha ase, dukh sukh bi eki ase, moi jani ase. Moi la dukh sukh bi apuni jani ase na. To ami apuni ke gali nadise koile tu kun pra dibo? Sati aro sati khan ini na correction tu kuribo lagibo to. Ki phale bia jai ase, etu tu correction kuribo lage. Moi bi bia ase koile apuni correction kuribo na. Nai, nai, nai. Ami tu na, etu khaise koile aro kam bi bishi pare. Hoi, kam bi paribo hoile bi apuni kam kuri kena ini 100, 200 kamabo pare. Hoile bi etu kiman ase etu poisa tu? So etu kini kena apuni life hi expire hoi di ase to etu to. Etu matlab eku nai. Nai, etu 100, 200, 1000 hobi apuni kobole ki kam ase? Apuni nisa hoa pra na, inika thama tham kotha tu hala kuri ase, hoile bi bhal pra bhabna kuri sabi. Apuni nimite koi ase, moi dibi koa laga nahoi. Nai, eni khabole mon thakise koile eni khabi na. Nai, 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 etu ki kuribo moi? Etu kha matlab tu eni jai kena paikhana kura khabo moi. Ulta. Etu ki kuribo? Ami ke insult kuribole ahise apuni. Nai, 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 sati. Nai, sati, enika bi nahoi ho. Insult kuribole aha laga. Apuni ki lage? Aho, so kha manu khan tu enika so. Ami na, apuni tu dusra manu ase koile hosa khilabo de ase. Hoile bi etu sati, nai, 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 maaf kuri dibi moi ke na. Sati ase, apuni moi ke enika jhagara kurile bi gali bi sati. Moi tu eni apuni logot tu hodai namora tak tu na, zinda thaka tak tu eni eki logot hi kotha baju kuri thakibo na. Tu marile bi maribi, eku nohoi. Marile bi maribi. Apuni nisa hoi kena moi ke mari kena apuni ki labh pabo? Hoile bi apuni nimite koi ase, moi koa tu sati. Apuni tu ki lagi ase? Nai, moi eku bi nalage. Hoile bi apuni life thakibole etu karne moi etu lage. Ami etu kha pra apuni ki disturb ase? Ai, disturb tu nai. Ami la khushi ase na? Hoi, hoi, apuni khushi ase. Hoile bi khabi, hoile bi nakhai bhal ase na ki? Etu hi apuni logo koa hi ase. Apuni ini bhabi sabi, ete tu apuni nisha te ase. Manu khan pra na, muribo, muribo, etu tu ekdum sosta pra kotha koi ase. Hoile bi ama khan dunia tu hodai nimite ase, oh sati. Dunia tu, etu dunia tu hodai thakibole ase. Hoile bi na, manu tu murise koile wapas kitai bi naibo. Etu time, etu pra na apuni duijun thaka time te bhal kam kuribi. Aro jinda bi long life thakibo to. Apuni enika nisha te boise koile program tu banabole bi napare. Moi bi, aro moi la bhabna bi apuni logo sharing kuri kena bhal kam nimite jabo, enika bhabna ase hoile bi, hodai nisha, nisha te bohi kena, ai, kinika bi nakoi. To dusra manu bisaribole jabi na. Oi, hoile bi, apuni bi morom ase, moi bi etu kotha tu milai baji kore na. Etu hisab pra hi partnership bi kuri thake. Apuni pra koa tu ami ke morom na. Etu nakhaibi koa tu moi ke muribi koa laga koi ase. So ulta pulta hi jawab di ase, oh, kha. Ami ke eneka nokobi. Nai, muribi koa laga nahoi tu. Ulta apuni muribole khai ase tu. Etu nijor bhabna kuri sabi na. Chari dibi, chari dibi, ini chari dibi. Moi tu nacharibo, enekai thakibo. Ami ke etu na, sati, hey. Kiman, ajikali kiman pra loi etu? Etu? Etu tu 500 ase. 500 na? Hoi. Etu matlab tu ghor te sabun na? Ghusol kuribo nimite sabun, chini, Amul, ki ki etu loi kena family khushi kuribole dibi na. Sabun khan etu khan nokobi, etu carton pra loi kena rakhi kena ase. Nai, hoile bi enika ase koa. Etu apuni, etu kha matlab apuni eku pabole nai. Hoile bi morom ase to, sabi. Apuni jinda. Apuni dikhi ase, moi la liver to. Sob pra koi to, etu kha tu khali effect tu hoile liver laga ase to. Aro etu ketia liver tu etu damage kuribo, muri jabole ase. Ami tu liver karne nohoi to. Olop to apuni damage etu mon karne khai ase to. 100% de moi hisab de 75% tu damage kuri kena ase. Apuni kotha pra jane ase to, ulta pulta hi koi ase apuni. To hodai thakibo ni, etia hi apuni mon Hoise, hoise. Badli kurise koile na, hodai thakibo. Olta apuni, moi pra tu apuni hi bhal thakibo. Ami ghor ja time te na, itu nakhabi, itu laga ami ke koi nokoibi, dusra kotha koibi. Ami ke nakhabi koise koile na, moi tu khusa uthi jai de. Nokoibi. Oi, oi, enika kha manu khan tu enika hi bhabna ahi jai. Itu wrong na, bhabna te hi jai to. To apuni nimite hi koi ase to. Thik ase, apuni ketia etia tu khai ase na, moi bhal kam nimite duijun bi kiba ekta kali pra start kuribole na bhabna thakise. Ja rati ahi kena moi apuni logo kotha kobo na ki koi kena ase, apuni ekdum nisha te bohi ase, moi wapas jai jaise. Apuni bi najane etu tu. Moi wapas jai jaise. Aji bi ini fridge te bohi ase na ki bhabna kuri kena aha la ase moi. Duijun la na kam age jabo nimite kiba kobole thakise. Bhal nimite. Hoile bi apuni enika hi khaise koile tu kinika bi kotha kuribole bi napare na. Bishi dialogue namaribi hoise. Tu jai jabo, hoile bi apuni morom pra sathi. Murile bi, bachile bi sathi tu sathi na. Etu pra hi koi ase. Apuni kiman koile bi ami tu khabole ase, eku nokoi. Apuni asa sat moi ke nakhabi, ki ki aro hodai din apuni moi ke ahi kena ena lecture mare bole tu apuni kun ase? Aro etu apuni la poisa pra khai ase moi. Nai. Nai ki? Nai, moi la poisa pra nohoi, o sathi, enika bi nohoi, hoile bi apuni morom, aro apuni la family bi na morom kuribi koa la. Apuni nathakise koile, bacha aro ma khan tu kute phelabo na. Etu pra hi koi ase, apuni ke morom kura. Ami la maiki bacha ase, ki kurile bi ami khushi ase, na? Oi. Tate apuni kobole ki kam? Nakhai hi bhal ase, oh, sathi. Nakhai hi. Olta polta hi apuni khan tu jawab dibo, moi jane ase, kha manu khan tu. Apuni ke moi kiba mangise, etu kha pra. Enika bi nohoi, oh. Ha. Moi eku bi. Agere koise na, bishi nokobi koise to. Apuni ki? Ha. Nai, nai, nai. Khung na. Lage. Eku bi nalage. Ami etu kha pra apuni ke bishi kiba kuri ase, nai ki? Enika bi nohoi, oh, sathi. Aru ama apuni pra moi ke enika kura tu ki, uthi, uthi. Jabi. Manu ase kola apuni khotom. Jabi, jabi, jabi. Ita bi, kita bi nai, jabi. Jabi, jabi. Aha, apuni morom hoa pra hi ase. Oi, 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 ini, oi, jabi, jabi. Biya nahoi, etu eku nahoi. Sathi ase na, etu pra hi kola. Apuni ki? Hosa na, sathi. Oi, jabi. Dusra manu ase koile, olta apuni bi hat khabo de. Etu apuni para bi phelai ase na, moi bi phelai di ase, change kuribi de. Oh.